Il était une fois, dans un jardin secret aux 1000 couleurs, un tout petit escargot prénommé Barnabé. Barnabé n'était pas un escargot comme les autres. Il ne rêvait pas de salade croquante ou d'une bonne sieste sous une feuille de chou. Le rêve de Barnabé était d'être explorateur et de découvrir ce qui se cachait derrière le grand mur de pierre sèche, à la limite de son jardin. Un matin d'automne, un peu frais, le soleil jouait à cache-cache derrière les nuages. Barnabé faisait sa promenade habituelle le long d'une grosse feuille de courge lorsqu'il entendit un son minuscule, à peine plus fort qu'un soupir. Sniff, sniff. Barnabé, qui avait le cœur aussi grand que sa coquille était petite, se hâta de glisser vers l'endroit d'où venait le bruit. Il découvrit alors une toute petite gouttelette d'eau tremblante, posée au bord de la feuille. « Oh, bonjour. Tu as l'air triste, » dit Barnabé de sa petite voix douce. La gouttelette, qui s'appelait Perline, hocha de la tête. « Je suis perdu. Je suis tombé du nuage avant les autres. J'étais en train de faire la course avec ma sœur, Goutaline, et la bise m'a poussé loin de la pluie. Maintenant, je ne sais plus comment retrouver mon chemin pour rejoindre la grande rivière. » Perline était désespérée. Elle savait que les gouttelettes devaient absolument rejoindre la rivière pour pouvoir ensuite remonter dans le ciel et recommencer leur grand voyage. Être coincé sur une feuille n'était pas son destin. Barnabé réfléchit, fronçant ses petites antennes. Le mur était bien au-delà de la rivière, mais il savait qu'un petit sentier menait directement à l'eau. « Ne t'inquiète pas, Perline. Moi, l'explorateur Barnabé, je vais te ramener à la rivière. » Perline, soulagée, se laissa délicatement glisser sur la coquille de Barnabé. L'aventure commença. Le voyage fut semé d'embûches pour un petit escargot. Ils durent d'abord traverser la jungle des herbes hautes, où les brins d'herbe étaient des arbres géants pour Barnabé et Perline. Le chemin était sombre et plein de racines sournoises. « Attention, Barnabé, il y a un précipice !» cria Perline. En effet, juste devant eux, la terre s'était effondrée, créant un fossé impressionnant. Barnabé, courageux, ne se laissa pas décourager. « Nous allons utiliser le pont de la paille sèche. » Il repéra une longue paille, tombée là. Avec une force qu'on n'aurait jamais soupçonnée, l'escargot utilisa sa bave pour coller la paille sur les deux bords du fossé, créant un pont gluant et solide. Barnabé, la langue tirée par l'effort, traversa avec précaution. Une fois sortis de la jungle, ils arrivèrent au pied du monticule de terre noire. C'était une pente raide, glissante après la pluie. Au sommet du monticule se trouvait le repère d'une famille de fourmis rouges. « Il faut faire vite, » murmura Barnabé. « Les fourmis rouges n'aiment pas qu'on les dérange. » Ils montaient péniblement. Le soleil, enfin, était sorti pour de bon, rendant l'air plus chaud. Soudain, Perline eut chaud, très chaud. « Oh là là, Barnabé, je rétrécis !» s'exclama-t-elle. Barnabé regarda Perline paniquée. Le soleil était en train de réchauffer la petite gouttelette, et une partie d'elle commençait à s'évaporer. « Vite, Perline, cache-toi !» Barnabé se tourna et se précipita vers la seule ombre proche, un grand chapeau de champignons violets qui poussait un peu plus loin. Il se glissa dessous juste à temps. À l'abri du soleil, l'ombre était fraîche et humide. Perline reprit sa taille normale. « Merci Barnabé, le voyage de l'eau est compliqué, » dit-elle en soufflant. « Le voyage de l'amitié aussi, » répondit l'escargot le cœur battant. Ils continuèrent leur route, évitant de peu une chenille somnolente et traversant un champ de cailloux où il fallait se faufiler entre les roches. Finalement, après une dernière descente boueuse, ils entendirent un bruit joyeux et pressé. C'était le murmure de la rivière. « On y est ! Regarde, Barnabé, comme elle est grande !» s'écria Perline. La rivière coulait, scintillante, entre les herbes humides. Des milliers d'autres gouttelettes dansaient et bondissaient en direction de l'océan. Barnabé s'arrêta au bord et fit doucement glisser Perline de sa coquille. « Maintenant, tu dois y aller, » dit-il un peu triste. Perline se balança un instant. Elle avait peur de quitter son nouvel ami, mais elle savait qu'elle devait rejoindre les siens. « Barnabé, tu es le plus courageux des explorateurs et le meilleur de mes amis. Comment pourrais-je te remercier ?»« En me promettant de ne plus t'égarer, » sourit Barnabé. Perline rigola, et, d'un petit bond joyeux, elle se laissa tomber dans l'eau. « Au revoir, à bientôt dans les nuages !» Elle disparut, emportée par le courant, rejoignant ses frères et sœurs. Barnabé resta un long moment au bord de l'eau, fier de son aventure.
Il avait traversé la jungle des herbes hautes, gravi le monticule, déjoué le soleil et sauvé une amie. Son cœur d'explorateur était comblé. Il tourna le dos à la rivière et se remit en route vers son jardin, sachant maintenant que le monde était vaste et plein de merveilles. Il n'avait pas encore traversé le grand mur, mais aujourd'hui, il avait fait bien mieux. Il avait aidé quelqu'un à retrouver son chemin. Et pour Barnabé, le petit escargot explorateur, c'était la plus belle de toutes les aventures.